Jesus sajcht, dee relijeese Menschen, waut dee aul dise Dinja rajcht deeden, to dee woat Jesus een Dach sajen, horch, waut dee woat sajen. Hey, sea goot. Ekj frei mie, daut jie hia sent vondoag aula. Ekj frei mie, daut ekj hia kaun sennen. Ekj well gaunz kort eene Jeschicht vetalen. Un dan fa de äwaje 3 Stunden kjennen de Kjinja dan fein horchen, nich? Ekj laus dise oole Jeschicht, ooda eene Jeschicht von disen oolen Maun, dee haud dän eenen Dach opp soon Lighthouse ooda soon Lichttorm, waut doa bie Sied Mäa steit, waut doa emma saul dachen, soo daut de Schäp nich sikj vefoaren un twei gonen. Dis oola Maun, dee wont doa bie disen Torm. Un dee hauden dän jefroacht, aus dee doa well sikj hauptsächlich om kjemmren, daut doa emma woat Licht sennen en disen Torm. Nu, daut es soo, daut es eene lange Tiet trigj. Ieescht emol dan hauden dee nich Lichtswitchen, soo aus dee nu haben, daut dee kjennen bloos enswitchen, daut dee dachen loten. Dee musten emma Eelj en dise Laump nenn jeeten doa bowen. Un disen oolen Maun wort jesajcht, daut dee haud eene Oppgow, un de Oppgow wia, daut dee sull niemols eene Nacht loten disen Torm utgonen. Un soo waut dee dan deeden, es, dee brochten dee dan emma aule Moonat soo väl Eelj aus dan fa dän Moonat wudd toorieekjen. Un dan sull dee dise Laump doa emma en de Nacht dachen loten. Un dis Maun, dee, aus dee eene lange Tiet jeschauft haud, dan met eemol dan de Menschen, waut doa rom wonen deeden, en de Ranch dicht bie, dee kjeemen eenjemol om eene Favors froagen. Daut wia soon Guy, waut doa jlikjt sea Menschen to halpen, dee jlikjt Menschen to bedeenen. Un nu jeef daut soo, daut dis Maun wudd aunfangen Menschen von daut Eelj to jäwen. Fa kjliene Dinja, waut doa nich sea väl enhilden. Eena, dee hold sikj eene Buddel Eelj toom sien Fia aunstekjen, de aundra hold sikj een bät Eelj toom siene Woagensräda schmäaren, un de aundra, dee hold sikj Eelj to irjentwaut aundret. Un äwa däm dan funk hee aun, Eelj uttodeelen, de Menschen to halpen met daut. Un aus de Moonat noch nich to Enj es, dan woat hee en, daut sien Eelj es aula, un nu kaun hee de Laump nich em Brenn haben. Un en de näakjste poa Doag woat jesajcht, daut doa sent väle Schäp, waut doa twei gonen, dee foaren ieescht von de Waunt aun en de Nacht, dee kjennen nich seenen. Un väle Menschen stoawen. Un aus dee disen Maun kjeemen froagen, waut doa jeworden es, ooda wuarom dee nich es siene Oppgow nojekomen, dan sajcht hee bloos, well, hee docht, hee haud, wäajen dee haud Menschen, dee haud jeprooft, aule Menschen to halpen. Nu, ekj weet nich, woo junt daut deit, oba daut es een Dinkj, waut mie sikj soo väakjemt en de Menschheit em grooten Gaunzen. Nu, daut kjennen Menschen sennen buta de Kjoakj, daut kjennen Menschen sennen en de Kjoakj. Mie kjemt soo väa, aus eent von de schwoaste Dinja, waut wie finjen, es onse Priorities rajcht to hoolen. Eent von de Dinja, waut daut gaunz leichtste es to doonen, es de Dinja, waut nich wichtich sent, dien Zentrum to moaken, de Dinja, waut wichtich sent, nich soo wichtich hoolen. Daut es wuarom väl mol Kjoakjen twei gonen, daut es wuarom väl Menschen sikj strieden, daut es wuarom soo väl mol wie Trubbel haben en de Welt, wäajen wie weeten nich, woo onse Priorities rajcht to kjrieen. Nu, ekj well met junt bäden vondoag zemorjes un dan woa wie wieda gonen met de Bootschoft, waut wie väaje Sindach aunfangen deeden. Oba ekj wudd jleichen, daut jie fa eene Minut stell worden un to Gott vetalen. Jesus, ekj dank die vondoag fa hia sennen met ons toop. Ekj dank die, daut du goot best to ons. Un ekj dank die fa dien Wuat un fa diene Schreften, waut du ons jejäft hast, soo daut wie kjennen die seenen. Wie weeten, waut du ons west sajen, wan du ons hast dit groote Buak jeloten. Du hast ons nich de gaunze Bibel jejäft, wäajen daut du die vestäakjen deist, ooda daut wie sellen romrannen un die finjen un du latst die nich finjen. Du hast ons een dikjet Buak jejäft, waut wie de Bibel nanen, wäajen du west die openboaren, du west die wiesen to ons. Un vondoag zemorjes, wan wie en dien Wuat nenkjikjen, wie froagen, aus du ons woascht ons Jedanken, ons Hoat kloa moaken, soo daut wie kjennen seenen. Un ekj bäd en Jesus sienen Nomen, jäajen Jefangenschoft, ekj bäd jäajen Religion, ekj bäd jäajen eene gaunze Rieej von Dinja, waut doa ons kjennen Stich doonen, toom die seenen aus dän Zentrum. Ekj bäd, daut du ons woascht lieren, onse Priorities rajcht to haben, soo daut wie kjennen seenen, waut du west ons sajen. Wie sent soo dankboa, daut dien Wuat nich bloos een oolet Buak es, oba dien Wuat es nie aule Dach un du rätst. Un ekj bäd, daut du vondoag zemorjes woascht to ons räden, en Jesus sienen Nomen. Amen. Daut es een Dinkj, waut Gott von Aunfank aun wull. Ea hee Menschen jemoakt haud, dan haud hee sikj väajenomen, dee wull Menschen moaken, soo daut de Menschen wudden met Gott en Jemeenschoft sennen. Un daut es een Dinkj, waut wie em Zentrum haben, ooda een Dinkj, waut doa wichtich es. Wäajen Gott haud dän Mensch jemoakt, om met dän Mensch toop sennen. Un Gott wull haben, daut de Mensch sull met Gott toop sennen. Daut wia daut jratste, daut wia daut wichtichste, to waut Gott ons jemoakt haud. Oba jie weeten aule de Jeschicht, daut et kjemt een Dach, wua de Mensch sikj wajchdreit von Gott un dee jeit von Gott wajch. Un rein gaunz von dän ieeschten Dach, wua de Mensch sikj von Gott wajchdreit, moakt Gott een Plon, om dän Mensch wada trigj no Gott brinjen. Soo daut de Mensch wada woat trigj no Gott finjen. Un Gott moakt sikj de Mühen, ooda dee moakt sikj de Oabeit, dän Mensch gonen to sieekjen. Un dee vesprakjt een Erleesa. Un een Dinkj, waut ekj well haben, jie sellen moakjen, daut derch daut gaunze Oole Testament, un derch daut Niee Testament krakjt soo goot, oba derch daut gaunze Oole Testament haud Gott aule Sorten veschiedne Dinja, waut doa wichtich wieren. Un Gott brukt aul dise Dinja, om de Menschen wada trigj no sikj dreien. Dee brukt soone Dinja aus een Tempel, dee brukt soone Dinja aus Priesta, dee brukt Profeeten, dee brukt de 10 Jeboten, dee brukt Opfa, dee brukt een Jesaz. Dee brukt soone Dinja aus de bronsne Schlang, waut dee doa enne Wüste haud, dee brukt een Altoa. Un hundade mea Dinja. Gott brukt aul dise Dinja fa eene Uasoak. Daut dee sellen rein aula doatoo deenen, daut de Menschen wudden no Gott finjen. Un doa wia een besondret Dinkj en dis Zentrum, waut Gott emma wada von räden deed. Von soo schwind aus de Mensch sikj vesindicht haud, en 1. Mose 3, doa schekjt Gott, ooda dee profezeit, daut doa woat een Erleesa komen, doa woat Jesus woat komen, dee woat fa de Welt stoawen. Un von dän ieeschten Dach aun es doa een Zentrum, daut es Gott, daut es Jesus. Un waut Gott well haben, daut de Menschen sellen trigj no Gott komen. Un aul de Dinja, waut Gott deed, dee deed hee fa eene groote Uasoak, un daut es, daut hee well haben, de Menschen sellen trigj no Gott finjen, dee sellen Jesus finjen. Un aules, waut hee em Oolen Testament deed, daut es hauptsächlich doatoo, daut de Menschen sellen weeten, daut dit Dinkj es nich daut ieeschte Dinkj, oba Jesus es daut Zentrum, daut wiest ons no Jesus. Un aul de Dinja, waut Gott deed, wieren doatoo jemoakt. Aul dee. Nu, daut jeef soont, soo schwoa aus wie daut uk jleewen kjennen, oba daut jeef soont, daut Israel, ooda daut Volkj Israel en daut Oole Testament, dee hauden Momenten, wua dee nich gaunz jeneiw wisten, aus dee dän Zentrum wullen em Zentrum loten. Un veleicht hab jie dise Jeschichten jeläst, wiels daut Oole Testament es voll von soone Jeschichten, wua de Menschen sikj leewa waut to äa Zentrum moaken, waut nich em Zentrum nenjehieet. Toom Biespel, doa es eene Tiet, wua Gott haft eene bronsne Schlang jesajcht, dee sellen sikj moaken. Weet jie noch, waut de bronsne Schlang doa wia? Wie seenen daut en Johanes Kapitel 3, wua Jesus von dit räden deed, un hee sajcht to de Farisäa, to de relijeese Liera, hee sajcht, de Uasoak, wuarom Gott haud de bronsne Schlang en de Wüste hanjesat, es toom no mie wiesen, sajcht Jesus. Nu, waut doa passieed to jane Tiet, aus daut Volkj Israel derch de Wüste gonen deed, doa wia to eene Tiet aul dise Schlangen, dise jeftje Schlangen, waut doa kjeemen, de Menschen bieten deeden. Un wan dee bieten wudden un Jeft hauden, wudden de Menschen stoawen. Soo Gott sajcht, dee sellen sikj eene bronsne Schlang moaken. Moses saul eene bronsne Schlang moaken, dee saul doa huach aum Pol aunhenjen. Un dee Schlang, wan de Menschen woaren, wan de jeftje Schlang an jebäten hauden, un dee woaren no dise Schlang kjikjen opp dän Pol, dan woat de Jeft an nich stonen. Nu, daut es eene funny Jeschicht, waut wie soo denkjen, waut helt daut äwahaupt aun? Wuarom wudd Gott soont doonen? Weetst, wuarom Gott daut deed? Jie weeten. Wan jie dän Kontext von de gaunze Bibel seenen, dan weet jie, daut dee deed bloos toom no Jesus wiesen. Toom de Menschen wiesen, daut een Dach woat doa eena komen, waut doa woat aum Pol henjen ooda aum Kjriez henjen. Un wan emma Soton kjemt met sien Jeft un ons met Sind vejeften deit, un wan jie woaren june Uagen opp Jesus hoolen, opp däm, waut doa aum Kjriez henjt, dan woat daut Jeft junt nich stonen. Daut wia daut Bilt. Oba weet jie, waut passieed? Gott wull han, daut Israel sull no Jesus kjikjen, Gott wull han, daut Israel sull no Gott komen. Oba doa kjemt eene Tiet, wua Israel sikj väanemt, see woaren dee goldne ooda dee bronsne Schlang äa Zentrum moaken. Uasoak, wuarom ekj daut weet, wan wie Joaren lota läsen en 2. Kjennichs 18, dan woa wie met eemol en, daut Israel haft sikj dise Schlang jenomen. Dise bronzne Schlang, dise goode Schlang, waut Gott een Dach haud om de Jesus wiesen, un dee han dise Schlang äa Aufgott jemoakt. Hab jie mol jeläst? Dee han dise Schlang äa Aufgott jemoakt, un lot mie die waut sajen. Daut es krakjt endoont waut daut es, daut es krakjt endoont woo goot daut es, oba waut emma du woascht nämen un en dien Zentrum nensaten, daut moakst du to dien Aufgott. Nu, wie han nich bronzne Schlang, wie han veleicht nich Dinja, waut wie soo obvious moaken, ooda waut soo oschlich sent aus waut Israel deed. Oba wie kjennen goode Dinja, sea goode Dinja, en ons Zentrum nensaten. Un wan emma wie irjentwaut en ons Zentrum nensaten, dan mott daut Zentrum doa wajch. Gott sien Plauz en ons Hoat jeit nich to sharing. Gott woat sien Troon nich met irjentwäm metdeelen. Un wäa emma daut Zentrum en dien Läwen haft, dee es dien Gott jeworden. Nu, vondoag dän Dach, ekj weet, wie han nich goldne Schlang ooda bronzne Schlang, wie han nich mea dise Altoa, wua wie komen, onse Dinja, onse Schop opfren un aule Dinja, waut Gott em Oolen Testament brukt. Oba wie han väle Dinja vondoag, un ekj haud hia kunt 100 doarom schriewen, oba wie han soone Dinja aus School, wie han Jebäd, wie han Kjoakj, wie han Jesaz, wie han Oabeit, wie han Mission, wie han Jelt, wie han Frind. Väle von dise Dinja. Some sent veleicht een bät bäta aus aundre, some sent nich gaunz soo wichtich aus aundre. Oba daut sent aule Dinja, waut wie jeneicht sent, eenjemol to ons Gott moaken. Eenje Menschen moaken School äa Gott, eenje Menschen moaken Kjoakj äa Gott, eenje Menschen moaken äare Frind äa Gott. Oba aus Jesus en dise Welt nenkjeem, woone von aul dise Dinja, waut ekj hia hab, jleew jie, wia daut Dinkj, waut de Menschen hauden to äa Gott jemoakt? Irjentwäa. Aus Jesus opp dise Welt noppkjeem, un ekj well han, jie sellen moakjen, daut Jesus wia daut Zentrum von aules, waut doa noch jemols haft jeeksistieet. Jesus wia de Messias, waut daut Volkj fa Joaren un fa Joaren jeluat hauden. Jesus wia daut Zentrum, no woont aul dise Dinja emma hauden sullt wiesen. Aus Jesus selfst opp dise Welt noppkjeem, de relijeese Leida to jane Tiet, dee loten Jesus nich em Zentrum sennen, oba dee loten Jesaz äa Läwen rejieren. Dee loten Jesaz äa Läwen väasajen enne Städ Jesus. Un wie seenen daut äwa un äwa un äwa, meist en waut fa eene Jeschicht von Jesus läsen deist, un Jesus deed waut Wundaboaret, dan komen dise relijeese Leida un sajen emma wada: "Du motst dit nich doonen, wiels daut pausst nich en onse Box nenn. Du kaust dit eene Dinkj nich doonen, wiels daut es waut aundret, waut doa wichtja es aus waut, aus du, aus daut Zentrum." Un du kaust dise Jeschichten goanich verbie kjikjen, dee sent aulawäajen en de Bieekja bennen, en de Evangeliumbieekja bennen. En Läwen to dee Tiet, en Läwen vondoag, wua wie Jesaz ons Zentrum moaken, wie nanen daut Relijoon, un daut es krakjt waut daut meent. Wan wie Jesaz ons Zentrum moaken, Relijoon ons Zentrum moaken, daut moakt Läwen jewaultich sea kompliziert. Kaust horch mol no dit. Daut es dan waut du to dien Zentrum moakst, wan daut nich Jesus es, dan es Läwen kompliziert, wiels dan kaust du irjentwaut dien Zentrum moaken. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wan du nich Jesus west dien Zentrum moaken, dan kaust du irjentwaut dien Zentrum moaken, daut es krakjt äwareen. Wiels daut es bloos nich rajcht enjestalt. Un doawäajen, aus Jesus en dise Welt nenkjeem, Jesus moakt kloa, waut daut Zentrum es, waut daut Zentrum es. Paulus nemt dise Idee un äwa un äwa, wan jie Paulus siene Breew läsen, jie woaren enn, daut Paulus dee wiest trigj doahan. Oba to de Kolossa, Kolossa 3, Varsch 17, doa sajcht Paulus es dit, hee sajcht, en aules, un ekj well hia soo daut Wuat moaken, hee sajcht, aules waut jie sajen un doonen. Daut meent bloos eefach aules, waut ut dien Mul rut kjemt, waut du sajchst un deist met dien Läwen, aules. Doot en onsen Herrn Jesus sienen Nomen. Okay? Derch am dankt Gott, onsen Voda. Daut meent bloos, daut jieda Dinkj, waut wie doonen, aus wie daut sajen, aus wie daut läwen, wie motten Christus, daut en Christus sienen Nomen doonen. Okay? Wie motten Jesus em Zentrum loten. Un Paulus siene Breew sent voll von dise Ideeen, wiels Paulus weet, wua dee hanwiest, Paulus weet, waut dee well. Väl Sindach, dan bruck ekj een Biespel, waut Jesus brucken deed. Un Jesus, dee rät von dit interessaunte Bilt en Matäus Kapitel 9. Wua en dän Kontext, fa dee von junt, waut hia veleicht noch nich wieren ooda nich jehorcht haben, en dän Kontext, wua Jesus dit Biespel jäwen deed, es de Kontext, wua de relijeese Leida am äwa un äwa un äwa komen sajen, daut de Dinja, waut wie jewant sent, dee sent wichtja aus du. Okay? De Dinja, waut wie jewant sent, dee woa wie en een Zentrum saten un wie wellen die ut een Zentrum rut. Du kaust nich doonen, waut du sust doonen. Un Jesus, mie kjemt soo väa aus no däm, daut dee äwa un äwa un äwa doa han kjeem, jiedet Mol, wan Jesus waut Goodet deed, waut Nieet deed, waut aundret deed aus waut de Menschen jewant sent, dan kjeem de Jesus sajen, du saust daut nich doonen, wiels daut es buta onse Doos, daut es buta ons Jesaz. Dan kjemt Jesus met eemol met dise Idee äwa dee un sajcht dit to de Menschen, to de relijeese Menschen, es dit, dee sajcht, daut oole Lada kaun nich mea jun System sennen. Wan jie wellen daut niee Wien brucken, dan woa jie uk niee Ladasch motten brucken. Wan nich, sajcht hee, dan woat daut oole twei gonen un daut niee woat vebrukt woaren. Un ekj well noch eemol han, jie sellen daut moakjen, wan waut Jesus doa sajen deed, en dän Kontext, wua hee daut en, daut Jesus sajcht to de relijeese Liera, wan jie wellen Jesaz brucken, wan jie wellen daut Oole Testament brucken, wan jie wellen daut Oole brucken un daut met mie mixen, dan woa jie nich bloos daut Oole han, ooda daut Niee, dan woa jie nuscht han, wan hee sajcht, daut Wien, waut de Jesus repräsentieet, daut niee Kjennichrikj, daut woat vekwiddren. Un ekj well bloos noch eemol kloa moaken, Oolet un Nieet schauft nich toop. Daut es waut hee sajcht. Een Jesazläwen läwen met Jesus toop woat bloos nich schaufen. Un soo, wan du daut Bilt seenen deist, un ekj saj, ekj well kloa moaken, daut jie nich miene Wieed nämen, sajen daut aus Jesus kjeem un dee muak een Enj met daut Jesaz. En Reema Kapitel 4, Varsch 10, Jesus wia daut Enj von daut Jesaz, sajcht et doa. Un soo, wan Jesus daut Enj von daut Jesaz wia, Jesus säd niemols, daut Jesaz wia domm. Hee säd niemols, daut Jesaz wia waut Beeset. Bloos, daut wia vebrukt, daut wia verbie. Ekj säd väl mol to junt, daut kjeena von ons wudd soo domm sennen, een Dealer foaren un oolet Foatich fa een poa Million Dolla kjeepen, waut kjeene Räda un kjeen Motor haud, wua du wudst dien Läwen lang Jelt nenstäakjen un Oabeit nenstäakjen, daut et foaren wudd. Kjeena von ons wudd daut doonen, wan du eene gaunz niee Kost fa frie. Un waut ekj doamet meen, daut es krakjt daut. Wan Jesus no daut oole Foatich wiest, no daut oole Jesaz wiesen es, dee sajcht nich, daut es domm, dee sajcht bloos, daut es verbie, daut es vebrukt. Kaun ekj junt waut froagen? Wäa von junt haft mol eene Lutschbuddel jebrukt? Bloos jewesse haben Henj opp, un jie denkjen daut noch nich. Woo väl von junt haben een Rannstoolkje jebrukt? Woo groot wia jie dan, ooda wuarom denkj jie daut? Okay. Kaun ekj noch met wieda gonen? Woo väl von junt deeden Winjlen brucken? Okay, ekj proow nich junt to scheeten, oba wanea saj jie, daut wieren sea beese Rannstoolkjes ooda sea beese Lutschbuddlen ooda daut wia bloos waut grulich sea doamet? Wie sajen nich soo daut, wan daut wia goot. Oba stalt junt mol väa, aul dee von junt, waut bowen 14 sent, wäa von junt brukt vondoag noch een Rannstoolkje? Oh, come on. Jo? Okay. Wie woaren lota fa die bäden. Kaust hia no väaren komen. Oba weet jie waut? Wan jun Pastor sikj hia met een Rannstoolkje un een Buddel Malkj bowen rom jeit un met disen Mike, waut wudd jie sajen? Waut wudd jie sajen? Entwäda dän sien Elevator foat nich gaunz bat bowen, ooda dee, right? Dee es bloos nich doa. Wia daut schlajcht? Wia een Buddel Malkj schlajcht? Dee wieren goot, oba wie sent ut de Joaren rutjewossen. Daut es verbie, daut es foadich. Gott sajcht, hee haft waut Bätret fa onse Tiet. Un Gott säd niemols, daut daut Oole Jesaz, daut Oole Testament schlajcht wia. Dee säd bloos, aus hee kjeem, dan muak hee waut Bätret. Un dee muak waut, waut doa bäta schaufen deed. Un dee muak waut, waut doa werkjlich schaufen deed. As a matter of fact, aules waut em Oolen Testament deed, daut deed hee bloos toom daut Niee wiesen. Un doa sent soo väl Menschen to Jesus siene Tiet, doa sent soo väl Menschen to onse Tiet, aus wie daut wellen aunerkjanen ooda nich, wie läwen en daut Oole un wie proowen daut Niee to mixen. Kjeen Wunda, wie woaren nich foadich. Kjeen Wunda, Kjoakjen bräakjen twei. Kjeen Wunda, Dinja, dee schaufen nich mea. Un daut es soo wichtich, soo wichtich, dit Niee. Un ekj well gaunz kort soo dit sajen. Wuarom räd wie äwahaupt von Nieet? Wie räden nich bloos von eene niemodsche Kjoakj han. Wie wellen eene niemodsche Kjoakj han. Ekj meen, wie wellen je aules niemods, nich? Een von de relijeese Jedanken, waut wie eenjemol han, es, daut wie wellen een nieet Phone, wie wellen een nieet Foatich, wie wellen een nieet Hus, wie wellen aules nie, wie wellen niee Kjleeda. Oba wie wellen nich mau eemol ons Kjoakjensystem met niemods moaken, because daut es too weltlich. Wie wellen eene niemodsche Kjoakj han. Okay? Oba daut es nich onse Idee, wuarom wie sajen, wie wellen daut Niee met daut Oole nich mixen. Waut wie meenen met Nieet es, daut Jesus es een jewaultich groota Fan, woo mau daut dietsche Wuat jesajcht. Daut es een groota Frint von daut Nieet. Because Jesus sajcht äwa un äwa un äwa un äwa, daut hee well die nieet Läwen jäwen. Du best eene niee Kreatua. Dee woat Himmel un Ieed nie moaken. Un Openboarunk sajcht hee, daut hee woat aules nie moaken. Gott well han, daut du saust daut Niee erläwen. Du brukst nich trigj en daut oole Jesazläwen emma, emma läwen. Nich bloos du brukst nich, du kaust nich. Kjeena von ons, un nu woa ekj een grootet Mul voll sajen, ekj jleew nich, daut hia eene Persoon bennen es, wäa daut jüdischet Bloot haft. Daut oole testamentliche Jesazläwen wia nich fa die un fa mie, wie wieren nich mol Juden. Wie wieren jemoakt, toom en daut niee läwen. Un doano ha wie soo väl Menschen, waut doa trigj en daut oole gonen un dee läwen daut relijeese Läwen. Nu haud mie aun to doonen von de gaunz kort, en de näakjste Minuten, waut ekj ha. Väaje Wäakj dan vetal ekj junt säwen Dinja, woone doa ons halpen, ons em Spieejel to seenen un ons to unjasieekjen. Un ons froagen, sent wie met eemol relijees? Because een relijeeset System, daut passieet nich äwa Nacht. Ha jie mol jemoakjt? Ne relijeese Grupp, dee wausst nich äwa Nacht opp. Oba daut brukt eene lange Tiet, wua Dinja hinja dien Lada krupen un de Wortlen sikj faust. Un met eemol best du wua, wua du Gott sienen Nomen brukst, toom aul daut Jesazläwen läwen, oba du best nich perseenlich met Gott. Un waut mie aunjeit to doonen, mie aunjeit junt vondoag noch eemol een poa Dinja to wiesen, wua du die kaust erforschen un utfinjen, sie ekj met eemol, wan ekj daut uk nich toostemmen well, sie ekj met eemol relijees, wan ekj daut uk nich jleewen well. Waut ekj vondoag well doonen, es, ekj well junt een Varsch wiesen. Un ekj wudd jlikj noch june Bibel wudden nämen, because en Lukas Kapitel 15, doa ha wie eene Jeschicht. Jesus brukt een Jlikjnis opp dree veschiedne Wäaj. Dee brukt een Jlikjnis von Lukas 15, ekj jleew, daut fangt Varsch 4 aun. Lukas 15, doa fangt hee met eene Jeschicht aun un dee sajcht, doa wieren 100 Schop, 99 Schop un een Schop, weet jie de Jeschicht? Weet jie de Jeschicht von woo de Fru 10 Selwastekja haud un dee veloa eent? Dan haud hee noch näajen un dee stelpt daut Hus opp, daut hee jeseenen haud, jefungen haud. Un de dredde Jeschicht, waut hee vetalt, es von een sea gooda Voda, een perfekta Voda met twee Junges. Eena, waut enne Welt nenjinkj un aules veläwen deed, dan trigj no Hus kjeem, de Voda freid sikj. Un een eldra Sän, waut doa tus stunt un grumpy wia äwa waut doa passieed, daut de Voda dän jinjsten Sän haud aunjenomen. Dise dree Jeschichten sent krakjt äwa eene Jeschicht, daut es een Jlikjnis en dree veschiedne Wäaj erkjläat. Oba waut wie väl mol jedonen haben, wie haben dise Jlikjnisse jebrukt, om de Welt sajen, komt no Jesus, wäajen Jesus es soo goot. Nu brukt de Jeschicht, wan du de west doaropp brucken, because daut es doa bennen. Oba de Hauptuasoak, wuarom Jesus dise Jeschicht vetalen deed, es nich om dän jinjsten Sän wiesen, daut deed om dän elsten Sän met dän Voda sien Hoat vejlikjen. Un ekj well junt sajen, wuarom ekj daut saj, because wua dee aunfangt, ea dee aunfangt to vetalen, dan sajcht Jesus dit, en Lukas Kapitel 15, Varsch 1. Dan brochten aule Taxkollekta un Sinda sikj noda no Jesus, om to hieren. Nu, daut es common, daut es bekaunt fa Jesus, daut dee, waut enne Welt läwen, dee, waut doa meed wieren von Sind, dee, waut doa een beeset Läwen hauden, dee jleichten Jesus, wäajen Jesus wia auntrakjent fa dee. Krakjt soo aus wie aus de Kjoakj sellen auntrakjent sennen fa de Menschen, waut derch onse Däaren komen ooda waut doa buten sent. Wie sellen soo sennen, daut de Menschen wellen met ons toop sennen. Because wie sent Jesus sien Kjarpa. Soo Jesus, dee sett doa met dise Sinda un Taxkollekta toop. De tweede Poat von de Jeschicht sajcht, oba. Un daut es een groota Kontrast. Un daut woa jie aulawäajen finjen, wan jie de Evangelienbieekja läsen. Oba de Schreftjelieede un Farisäa, daut sent dise relijeese Liera, grumsauden doaräwa un säden, dis Maun nemt de Sinda aun un at met an toop. Moakj jie daut? Daut Zentrum, Jesus, dee deit waut, waut wie nich jleichen, waut wie nich jewant sent. Wie sent dit jewant, dit jewant, dit jewant, dit jewant, oba wie sent nich dit jewant. Dit Niee sent wie nich jewant. Un waut dise Guys hia doonen, es hauptsächlich sajen, wan wie dit Niee leewa met daut Oole toop mixen, wan wie daut niee Wien en daut oole Ladasch nenjeeten. Nu horch, waut et doa sajcht. Doaropp säd Jesus, no, doaropp säd hee, daut meent Jesus, to an dit Jlikjnis. Un ekj well hia soo een Dinkj moakjen, wan daut sajcht hee, daut meent Jesus, säd to wäm? Hee säd to an. Daut es nich de Sinda, wäa met Jesus toop aum Desch sett, nich. Jesus rät to de relijeese Lierasch. Un daut Jlikjnis jeit ut fa de relijeese Menschen, waut dee sent jewant een Jesazläwen haben. Dit es butajeweenlich wichtich to weeten, wan jie dise Jeschicht läsen. Lot mie junt gaunz kort erkjlären, woo daut sitt. Doa es een Desch met Menschen, Un Jesus, dee sett doa met dise Sinda un Taxkollekta toop. Okay? Aun de aundre Sied, doa sent some, woo nan ekj dit, daut ekj daut respektvoll saj? Oba daut sent dise domme Junges, waut doa niemols kjennen vedroagen, waut Jesus deit. Un dee wiesen no Jesus un sajen: "Du deist waut, waut du nich sust doonen. Weetst, waut du deist? Du nemst dise Sinda aun, wie sent daut nich jewant." Okay? Un ekj well han en de Jeschicht von dän veloarnen Sän, jie sellen moakjen, wäa wäa es. De jinjsta Sän, waut es wajchjegonen von Tus. Un jie weeten de Jeschicht, jo? Un ekj hop, jie woaren daut nu läsen, bloos daut jie weeten, daut dit es de Jeschicht. De jinjsta Sän, dee nemt een Dach dän Voda sien Jelt un dee rant von Tus un haft een beeset Läwen. Okay? Un aus dee doa een Schwien haft ieescht, woat hee met daut Schwienfooda fräten un dee bangt sikj trigj no Hus. Dan kjemt hee no Hus un de Voda, horch mol häa. De Voda, waut en dit Bilt Jesus es, dee rant dän Jung jäajen aun, un enne Städ daut hee dän met een Stock jeft, jeft hee dän een Rinkj, enne Städ daut hee dän utschämt, jeft hee dän een nieet Kjleet, enne Städ daut hee dän lat to de Hinjadäa nenkomen, bie de Oabeida äten, soo aus dee wull, nemt hee dän to de Väadäa nen un lat dän bie dän Desch sitten met am toop. Un dee schlacht daut fatste Kaulf un dee han eene Party, dee holt sikj de Nobasch toop. Un dee kaun sikj nich sea jenuach freien, daut dis jinjsta Sän es no Hus jekomen. Kjan jie de Jeschicht? Soo waut Jesus doa sajen deit, es daut dit es waut hia passieet. De goode Voda, Jesus, dee sett doa met disen jinjsten Sän toop aun Desch. Soo, see jie daut Bilt? Excuse me. Oba dan passieet krakjt waut jie weeten. Un en de Jeschicht, en de Jeschicht kjemt de elsta Sän no Hus. Hab jie de Jeschicht jeläst? En de Jeschicht kjemt de elsta Sän no Hus. Un weetst waut dee deit? Nich sikj aun Desch dol saten. Weet jie noch de Jeschicht? De Jeschicht sajcht, daut de elsta Sän kjemt no Hus un dee fangt aun to grunzen, daut de Voda haft dän jinjsten Sän nenjeloten. Dee fangt aun to grunzen, daut de Voda haft dän jinjsten Sän soo väl Leew bewäsen. Dee fangt aun to grunzen, daut de Zentrum es de Zentrum jeworden, daut dise niee Idee met eemol doa es un nich mea aul daut oole, waut dis Jung jewant es. Un to dee vetalt Jesus dise Jeschicht, to de relijeese Leida. Dee vetalt dise Jeschicht. Waut mie vondoag jankat to doonen, ekj well junt noch eemol vea Punkten jäwen. Gaunz kort. Un ekj well junt dän elsten Sän sien Hoat wiesen un dän Voda sien Hoat wiesen. Dan well ekj han jie sellen mol vejlikjen. Ekj well han jie sellen Jesus sien Hoat vejlikjen met de relijeese Menschen to dee Tiet. Ekj well han jie sellen kjikjen, woo veschieden dee denkjen doonen. Un woo onmäajlich daut sennen mucht fa dise relijeese Menschen, woo onmäajlich sennen daut mucht fa dän elsten Sän, waut de Voda deed to dän jinjsten Sän. Oba woo critical ooda woo wichtich daut es, daut wie daut seenen. Un dit es daut ieeschte Punkt. Ekj nan daut daut achte, wiels väajet Mol jeef ekj junt säwen, vondoag well ekj noch eemol vea mea jäwen. Un dit es waut relijeese Menschen doonen. Un ekj näm daut von dän elsten Sän, soo aus dee denkjen deed. Relijeese Menschen, see vetalen emma mea von Gott aus to Gott. Relijeese Menschen, dee vetalen mea von Gott aus to Gott. Un waut ekj doamet meen, daut es daut relijeese Menschen, dee brucken emma Gott sienen Nomen, dee brucken emma de Bibel, dee brucken aul dise goode Dinja, om äare Statements moaken, oba dee han kjeene perseenliche Jemeenschoft met dän Voda. Jo, dee bäden väl, jo, dee läsen väl, oba daut es nich eene perseenliche Connection ooda eene Hoatens-Connection tweschen Gott un de Menschen. Nu, waut ekj well han, ekj woa daut doa gaunz opp Enj von de Bootschoft woa ekj junt wiesen, waut ekj doamet meen. Oba daut es eent von de wichtichste Dinja. Nu, weet jie, waut de elsta Sän deed, aus dee no Hus kjeem, en de Jeschicht von Lukas 15? De elsta Sän, dee kjemt no Hus. Un enne Städ daut dee nenn jeit, no dän Voda vetalen, dan blift dee buten un schekjt sienen Deena nenn un vetalt met de Papa. Dan met de Deena trigj rutkomen, dan vetalt hee sikj met dän Deena äwa sienen Papa, waut de Papa jedonen haft met dän jinjsten Sän. Nu, dit es eene sea, sea, sea bekaunde Jeschicht. Daut wan du eene Jemeenschoft hast met Gott, ooda du von Gott vetalen deist. Un relijeese Menschen, dee sent bekaunt fa väl, väl, väl Goodet sajen. Väl Goodet sajen, väl von Gott vetalen, väl von Gott prädjen, oba nich eene perseenliche Jemeenschoft han met Gott selfst. Un daut es eent von de gaunz jratste Unjascheeden von Jesus siene Kjoakj un relijeese Menschen. Un dit fangt gaunz aum Aunfank em Goaden Eden aun, wua Eva een Dach met Soton vetalen deed un nich to Gott vetalen deed. Hab jie mol jedocht, waut doa wudd passieet sennen, Doa, wua Soton Eva de Frucht aunbeeden deed, wan Eva haud to Gott, Gott wia krakjt doa, dee wia emma doa. Wan Soton kjeem Eva vesieekjen met aul dise domme Froagen, wan Eva bloos haud jesajcht: "Gott, kaust du die doarom kjemmren?" Oba enne Städ to Gott vetalen, waut krakjt doa wia, dan funk Eva aun, eene Unjahoolunk to haben äwa Gott, von Gott. Un daut nan ekj Religion. Because wan du nich kaust eene perseenliche Jemeenschoft haben met Gott, utwendje Jebäda sajen, väl de Bibel läsen, väl no Kjoakj foaren, väl von Gott hieren. Ekj well een Dinkj nenschmieten. Ekj hieed eenen jüdischen Rabbi ooda eenen jüdischen Liera, waut sikj äwa de Joaren bekjieet haft un hee es een Christ. Oba dee sajcht: "Weetst, waut daut meent, Gott sienen Nomen missbrucken? Weetst, waut daut meent, Gott sienen Nomen missbrucken?" Wan en Boston jleew wie daut, wan wie sajen: "Oh my God," ooda waut emma, daut meent Gott lastren. Weetst, waut this guy sajcht, wan du de hebräische Bibel nemst un de griechische Bibel nemst, un du finjst mol ut, waut daut meent, Gott lastren, waut Gott en daut ieeschte Jeboot sajcht, ooda? Weetst, waut daut meent, Gott to lastren? Daut meent, wan relijeese Menschen Gott sienen Nomen brucken, toom aules, waut dee doonen. Dee läwen krakjt soon Läwen aus waut dee wellen. Een Jesazläwen, voll von Dinja, waut dee kjeene Connection haben met Gott. Oba dee brucken Gott sienen Nomen, toom sajen, dee haben Gott sienen Räajen, ooda Gott deit aules. Hab jie mol de Jeschichten jehieet von de Crusades? Woo väl Dusende, Dusende, Dusende Menschen dee doot muaken en dise Kjrieej, Kreuzüge? Wan doa wieren twee Lenda, twee Velkja, de moslemsche Kjoakj un de kautoolische Kjoakj, un dee muaken Dusende, Dusende Menschen doot. Un daut deeden aule en Gott sienen Nomen. Jo, Religion kaun moaken, waut dee well moaken, oba daut hieet sikj emma scheen, wan Gott sajcht, dee kjennen daut doonen, ooda dee brucken emma Gott sienen Nomen, toom daut, un daut meent Gott sienen Nomen lastren. Soo relijeese Menschen, dee vetalen von Gott, oba nich to Gott. Daut meent, dee proowen aul dise Dinja rajcht to doonen un Gott sienen Nomen doatoo brucken, oba dan nich perseenlich sennen met Gott un sikj loten von Gott väaseenen. Daut tweede Dinkj, waut relijeese Menschen doonen, see motten ieescht bekomen, ea see woaren aunjenomen. Un ekj hop, dit woa jie somehow en Denkj hoolen. Religion sajcht to die, daut du motst ieescht waut woaren. Du motst ieescht eene jewesse Enj wausen, du motst ieescht eene jewesse Enj goot woaren, du motst ieescht waut woaren, ea du kaust en dise Medd aunjenomen woaren. Un wie weeten vedolt goot, daut bie Jesus wia daut nich soo. Aus Jesus de Sinda un de Taxkollekta neem, dee fruach nich ieescht aun aule: "Waut hast du jedonen, waut hast du jedonen? Un wan du dit jedonen, dit jedonen hast, dan kaust du nich bie mie setten." Jesus neem dee aun un jie weeten daut. Okay? Jesus neem dän jinjsten Sän aun, krakjt nu waut hee jedonen haud, oba dan kjemt de elsta Sän no Hus, de relijeesa Jung. Un weetst, waut dee sajcht? Läs daut doa, daut sajcht: "Ekj hab aul dise Joaren fa die," un ekj woa daut plautdietsche Wuat brucken, jerakat. Dee sajcht: "Ekj hab aul dise Joaren fa die jerakat, Voda. Ekj wudd sellen doa bennen bie dien Desch sitten. Ekj wudd sellen een fatet Kaulf schlachten met miene Frind toop," sajcht hee. "Oba hia es dis beesa Benjel, mien Brooda, waut doa aules veprast haft, dee es nich goot jenuach, dee haft sikj nich jenuach bewäsen. Un du nemst dän bloos soo aun aus waut dee es." Daut es Religion. Ekj well die bloos een Challenge jäwen. Näakjstet Mol, wan hia wäa en de Kjoakj nenkjemt, wäa du jleichst nich soo en de Kjoakj bennen sennen, dan denkj ieescht twee Mol, aus daut de Standard es, waut Jesus brucken deed, toom Menschen hia nenloten, toom met Jesus sien Kjarpa toop sennen, daut wie dän woaren beeinflussen. Näakjstet Mol, wan du hia jleefst, daut dee Persoon saul hia nich sennen, ooda dee Persoon saul hia nich sennen, dan froag die twee Mol, aus daut een relijeesa Jedanken es, ooda aus daut een Jedanken es von dis leewende Voda. Wie brucken nich ieescht een jewesset Enj goot sennen un dan woat Gott ons aunnämen. Wie woaren aunjenomen soo aus wie sent. Wie komen derch Jnod nom Voda. De Gardien es von bowen bat unjen twei jeräten. Wie kjennen komen soo aus wie sent. Oba dan, wan wie met dän toop sent, dan halpt hee ons to endren. Un ekj saj euch, daut jie kjennen soon Läwen läwen aus jie wellen. Daut es nich, waut ekj saj. Wiet auf doavon. Oba wan wie ieescht met Gott toop sent, krakjt nu, woo wie sent jekomen, dan fangt hee aun, Dach bie Dach bie Dach ons to endren. Nich soo aus daut Oole Tastament wia. Daut Oole Tastament säd, jie motten dit doonen. Daut Niee Tastament sajcht, Jesus sajcht, ekj hab daut fa junt jedonen. Nu lot mie met junt toop gonen. Lot mie junt wiesen, woo daut sitt, daut Läwen to läwen. Un daut es goode Norecht fa dee von junt, waut doa nich Religion jleichen, oba daut es sea domme Norecht fa junt, waut doa nich daut Läwen han. Ekj well han, jie sellen dit moakjen. Ea ekj disen Varsch läsen doo, well ekj gaunz kort trigjgonen. Uasoak wuarom ekj dit saj es, väle von ons sent veleicht nich gaunz soo relijees. Wie jleewen nich, daut wie onse Brigj brucken no Gott buen. Wie weeten, daut Gott siene Jnod, waut haft ons en Gott sien Rikj nenjebuaren. Oba daut es uk noch een relijeesa Jedanken. Wan du denkjst, daut du best derch Jesus sien Bloot jerat, un du woascht derch diene ieejne Woakjen jerat bliewen. Because soo sajen väle evangelische Menschen vondoag dän Dach. Ekj hab daut jehieet sajen von sea weise Lierasch. Dee sajen, wan du Gott sien Kjint best, daut es bloos derch sien Bloot, derch siene Jnod. Wan du west Gott sien Kjint bliewen, dan woascht du motten schaufen, du woascht motten rajcht läwen, du woascht motten aules trajchtkjrieen. Daut es Jesaz. Wie doonen nich Goodet toom goot bliewen. Wie doonen Goodet, wäajen Jesus ons haft goot jemoakt. Wie doonen nich waut wie doonen, toom ons eene Brigj buen em Himmel. Wie doonen daut Rajchte, waut wie doonen, wäajen daut wie de Brigj jebut haben. Nich wie, oba Gott haft dee jebut, Jesus haft dee jebut. Un daut es de gaunze Unjascheet. Hia mott dis Varsch sajen. Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons jestorwen, ooda Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Moakj jie daut? Wanea storf Jesus fa ons? Nich aus wie fein wieren, nich aus wie siene Kjinja wieren, nich aus wie ons entscheeden fa am to läwen. Jesus storf fa ons, horcht mol hia, aus wie beese Menschen wieren. Aus wie Gott siene Fiend wieren, 100%. Okay? Un dan sajcht hee hia aun, horcht mol. Woo väl mea dan nu, daut wie derch sien Bloot sent jerajcht jeworden, woa wie derch am von Gott sien Oaja veschoont bliewen. Because daut es waut Religion sajcht, nich? Gott es een dolla Gott un Gott woat die bloos dit doonen, Gott woat die jant doonen, wan du eemol oajch jeläft hast, dan, horcht mol waut dee sajcht. Dit es de implication. Wan du wurscht wellich sennen, dienen Sän to jäwen fa dienen beesten enemy, fa dienen Fient, woo väl mea wurscht du daut Baste doonen fa dienen ieejnen Sän? Fa een, wan wie diene ieejne Famielje es. Soo waut Paulus hia sajen deit es, Gott kaun goanich mea jäwen aus sienen ieejnen Sän. Dee haft aules jejäft, aus du een Fient wieescht to Gott. Woo väl mea es dee wellich nu to jäwen, ooda die to bewoaren, nich derch waut du deist, oba derch waut hee deit fa die, derch siene groote Jnod. Wie sent nich jerajcht derch ons selfst un wie bliewen nich jerajcht derch ons selfst. Wie sent jerat worden derch Jesus sien Bloot un wie bliewen jerat derch Jesus sien Bloot. Daut es nich waut du deist, daut es waut hee jedonen haft. Un daut brinjt mie no daut näakjste Punkt, waut relijeese Menschen doonen. Un daut es dit, see schaufen väl, om jerat to woaren, enne Städ sikj aun de foadje Oabeit von Jesus to freien. Weet jie de Jeschicht von dän veloarnen Sän? De Voda, dee freit sikj, de Voda haft eene Party, de Voda kjemt toop toom celebrating, because dee haft dän jinjsten Sän jefungen. Woo jieren haud de elsta Sän sullt doa komen bie dän Desch sitten un met am toop lachen un freien, daut de jinjsta Sän wia no Hus jekomen. Oba weetst mau, waut dee drock wia met rakren, met aules rajcht kjrieen, opp de Stap schaufen un dän Voda tofrädstalen. Un dan sajcht hee: "Ekj hab aul dit jedonen," sajcht de elsta Sän, "un du hast mie noch niemols loten." Weet jie, waut hee sajcht? Un dan jeit de Voda rut. Un ekj well han, jie sellen oppmoakjen, de Voda jeit rut un dan sajcht hee: "Du brukst die goanich veschaufen. Wan du disen Desch west, wan du mie west, wan du Jemeenschoft west met mie, dan brukst du nich vedeenen." Weetst, waut Jesus doa sajcht, de Voda doa sajcht? "Aules, waut mient es, daut es dient. Näm daut bloos, näm daut aun. Du brukst die goanich verakren. De jinjsta Sän haft nich verakrat un du brukst uk nich. Daut es miene Jnod." Un ekj well han, jie sellen daut moakjen, because en Jesus siene foadje Oabeit freien meent uk, daut du kaust noch mol no de Kjoakj komen. Nich bloos wäajen daut du west een bätra Mensch woaren, oba du kjemst toom aunbäden un celebrating un Gott lowen un priesen, wäajen daut hee fa die jedonen haft. Religion kaun nich no de Kjoakj komen, toom hia bloos sitten un sikj freien, waut Gott fa am jedonen haft. Dee es bloos emma drock met daut Näakjste, waut doa mott jedonen, un mea un mea un mea schaufen. Oba de Voda un de jinjsta Sän, dee doonen nu bloos nuscht, dee doonen bloos celebrating. Un Gott sajcht to dän elsten Sän, de Voda sajcht to dän elsten Sän, daut hast du uk sullt doonen. Un ekj hop, wan wie sinjen, dan woa wie doaraun denkjen. Daut vieede un daut latste Dinkj, waut ekj junt vondoag well sajen, un dit es een sea, sea schwoara. Dit es een sea, sea schwoara von dee von junt, waut sikj han jetroffen jefeelt. Un daut es dit, relijeese Menschen, un ekj saj daut met väl Leew, ekj saj daut met väl Respakjt, oba ekj saj daut en dän Kontext von, von waut Jesus deed met dise relijeese Liera. Relijeese Menschen sent de gaunz schwoaste Menschen von aule Menschen opp de Welt to erreichen fa Jesus. Ekj kaun nich sea schlajcht Fräd met een Supa to vetalen, ooda met irjentwäm, wäa drug addicted es. Ooda ekj kaun nich sea schlajcht Fräd met een Prostitut Jesus väatostalen, ooda wäm emma, ooda een Atheist. Oba ekj kaun jewaultich schwoare Tiet Jesus väatostalen fa relijeese Menschen, because wan du enjewortelt best en Religion, daut es de schwoaste Menschen to erreichen. Wuarom? Wäajen dee weeten aules, dee han aules, dee han de gaunze Bibel. Daut eensje Dinkj waut dee han, dee han em Zentrum veschowen. Un wan du em Zentrum veschowen best, dan best du nich bäta aus de Atheist. Un please, horch waut ekj saj. Een Atheist jleeft, ekj sie mien ieejna Gott, ekj bruck Gott nich. Ekj kaun mien ieejna Gott sennen. Weetst waut relijeese Menschen sajen? Ekj bruck Gott uk nich. Jesus haft de Oabeit aula fa mie jedonen, oba mie es daut nich goot, ekj mott miene ieejne Bregj buen. Ekj kaun mien ieejna Gott sennen. Un wan du hia best, wua du, woo saj ekj dit? Wan du hia best, wua du die soo feelst, aus du best en dit Jesaz bennen, ooda du hast Jesus nich aus dien Zentrum, dan moak ekj die bloos Moot, komm du je ea je bäta rut. Ekj wudd han jejleicht, wan dise Jeschicht von dän velornen Sän soo dit oppheat. De Voda, dee haud sienen jinjsten Sän tus, un dee freiden sikj, un dee hauden Party. De elsta Sän kjemt no Hus un dee sitt daut un dee freit sikj un dee kjemt sikj dolsaten. Ooda nodäm daut dee lang jesträden han, de Voda un de Sän, dan kjemt de Dach nenn un dan kaun hee sikj doch noch freien. Oba daut es nich, wua de Jeschicht oppheat. Jesus moakt de Jeschicht doa opp. De Jeschicht hieet doa opp, daut de elsta Sän blift buten, de Voda es met dän jinjsten Sän doa bennen. Oba kaun ekj junt sajen, woo Jesus de Jeschicht wudd foadich jemoakt haben, ooda dee haud foadich jemoakt? Dit es woo. Dee wudd de Jeschicht soo dit foadich jemoakt haben. De elsta Sän, dee blift buten, dee nekjt un nekjt un nekjt. Un met de Tiet beräd de elsta Sän sikj irjentwäm, wäa dän Voda wudd doot moaken. Weetst, woo ekj weet, daut daut de Enj von de Jeschicht es? Because daut es krakjt waut dise relijeese Liera met disen deed, waut doa aum Desch met de Sinda toop saut. Dis Jesus wia soo schentlich sea onjemaklich fa de relijeese Liera, because dee hauden soo väl Jesazen en äare Medd nenjebrocht, wua dee meist nich äwa kunnen. Daut eventually muaken dee Jesus bloos doot. Dee beräden sikj de Reema, daut dee Jesus ver een Kjriez aunhoolen. Oba daut es uk to deeselwje Tiet diene un miene Hopninj. Wan du en Religion best, ooda wan du die soo feelst, aus du best de jinjsta Sän, Jesus es fa ons beid jestorwen. Nu horch, waut dis Tekst sajcht, un dit es een sea schwoara Tekst, oba dit es waut Matäus 7, Varsch 22 sajcht. Aun janen Dach woaren väle to mie sajen: Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, en dienen Nomen Soton utjedräwen, en dienen Nomen väle jewaultje Woakjen jedonen? Un dan woa ekj sajen, Jesus woat sajen: Ekj hab junt noch nie jekjant, wajch von mie, jie Schlajchte. Nu, dis Tekst, dän brucken relijeese Menschen emma, om de Weltmenschen bestädjen, ooda om dee, waut doa dolla liberal sent, bestädjen, sajen: Wan du nich woascht dit endren, dit endren, ooda wan du nich woascht krakjt läwen, dan woat Gott een Dach em Himmel die bloos de Däa toomoaken, sajen: Du kaust hia nich nenn. Rät hee hia von de Menschen, waut doa nich wellen fa Gott läwen? Horch mol, von wäm dee rät. Dit sent dee Menschen, waut doa aun de Himmelsdäa stonen un sajen: Jie haben waut. Dee stonen doa bie de Däa un sajen: Wie haben waut. Nuscht om die romjejäft. Nu, dee sajcht: Wie sent dee, waut doa väl, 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 väl Goodet jedonen haben. Nu, wäm hieet sikj daut? Nu, dee, waut doa nuscht romjäwen om Gott, ooda dee, waut doa sea krakjt proowen aules rajcht to doonen? Jesus sajcht, dee relijeese Menschen, waut doa aul dise Dinja rajcht deeden, to dee woat Jesus een Dach sajen, horch, waut dee woat sajen: Ekj hab junt noch nie jekjant. Ekj well han, jie sellen oppaussen, waut jie met daut Wuat doonen, because jekjant meent nich, doa sent twee Wäaj von kjanen. Daut biblische Wuat es, jeit opp twee Wäaj to äwasaten. Un du weetst gaunz jeneiw, daut dit es nich daut Wuat, wua wie sajen intellectually kjanen, because Gott kjant aule Menschen. Weetst, waut daut Wuat kjanen hia meent? Daut du hast kjeenmol met Gott aun Desch jesäten, du hast kjeenmol kunt met diene Jemeenschoft han. Soo, dee Menschen, waut doa sajen: Ekj hab väl Goodet jedonen, oba du best nich en de Jemeenschoft jewast met Gott. Daut es Religion. Un to dee woat Gott sajen: Du kaust hia goanich nenn, because du hast dien ieejnen Wajch jebut. Daut schauft nich. Bloos mien Wajch schauft. Ekj sie de Grunt. Ekj sie de Leesunk. Dee, waut doa väl Woakjen doonen un kjeene Jemeenschoft han met dän Voda. Un ekj well hia schluten, ekj well hia toomoaken, ekj well gaunz kort eene Froag froagen. Daut es sea, sea, sea leicht, eene Religion to moaken. Daut es sea, sea leicht, daut wie eene relijeese Kjoakj woaren, waut doa vesieekjt aules rajcht to doonen. Oba weetst, waut doa väl mea, nich Oabeit, oba Sinnesendrunk brukt? Eene Kjoakj to sennen, waut doa frie es von Religion. Because dan hab wie nich bloos een size fits all, because Gott haft Jemeenschoft met junt aula veschieden. Daut ekj junt aus een Pastor woa eene Religion jäwen, dan woa ekj junt 10 Jesazen moaken, sajen, wie haben daut nu fa, daut schient mie nich schlemm. Oba to die aus eene eewje, jeleewde Seel, soo veschieden aus wie aula sent, moaken een Leew to faulen met Gott, daut es fa mie impossible. Un daut es, wua du woascht motten dien Hoat opmoaken un sajen: Ekj sie foadich met dit. Ekj lot mie nich trigjbrinjen, ekj lot mie nich von daut oole Läwen trigjbrinjen. Jesus sajcht, daut Oole un daut Niee woat nich schaufen. Kaun ekj junt sajen, waut miene Burde es? Daut wie woaren trigj no Religion gonen un nich ons loten frie spräakjen von Jesus Christus. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen met mie to bäden vondoag. Jesus, ekj dank die soo sea fa daut du groot un stoakj un goot best to ons. Wie weeten, daut du best de jewaultja Gott, waut jieda een von ons krakjt nu wudd kjennen nämen un ons moaken diene Robots to sennen, om die notofoljen un krakjt daut doonen, waut du wust. Du wurscht krakjt nu kjennen de gaunze Welt moaken die nofoljen. Oba daut es kjeene Leew. Dan wurscht du Menschen dominating, dan wurscht du Menschen bloos moaken doonen, waut du wust. Du hast ons een Wellen jejäft, du hast ons een Hoat jejäft, du hast ons Vestaunt jejäft. Un vondoag zemorjes bäd ekj, daut du woascht met dien Heiljen Jeist hia en dise Städ romgonen. Un du woascht onse Hoaten aunrieren. Ekj bäd, daut wan hia soone Menschen sent, waut doa frie sent von eene Städ, oba doa väl Frieheit aun aundre Städ, daut du woascht met dien Heiljen Jeist wiesen, wua. Ekj bäd, daut de Wieed, waut ekj jesajcht hab, woaren aula wajchfaulen, unless dee, waut doa aun die jegrunt sent, aun die faust sent, daut dee woaren stonen bliewen. Un daut du woascht dee Wieed nämen un ons Hoat loten von deep bennen, bat wiet buten un bat wiet rom ons endren. Ekj dank die, Gott, waut du met ons woascht doonen. Ekj dank die, waut du met dise Kjoakj woascht doonen. Un ekj dank die, daut du vondoag Hoaten aunrieescht. Ekj bäd die, Jesus, daut du woascht frie moaken. Daut du vondoag woascht gaunz frie moaken. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.